Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane rahinane mangkin, Sukra Wage wuku Wariga, tanggal 24 Oktober warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, 25 rahinan jagat Galungan, umat Hindu ngamargiang rahina Tumpek Wariga, pinaka yadnya krama Hindu Baline nyuksmayang pican Ida Betara Sangkara sane ngawinang lunduh jagate sami. Kasumakenan puniki kacihnayang olih Pemerintah Provinsi Bali antuk sekala niskala. Napi malih pemerintah sampun medalang Instruksi Gubernur Bali Nomor 6 Tahun 2022 tentang perayaan Rahina Tumpek Wariga dengan upacara Wana Kerti, ring sajeroning nglanturang Surat Edaran Gubernur Bali Nomor 4 Tahun 2022 tentang tata titi kehidupan masyarakat Bali berdasarkan nilai-nilai kearifan lokal Sad Kerti dalam Bali Era Baru. Punika mawinan, nglintangin instruksi puniki, pamargi Rahina Tumpek Wariga pinaka jalaran ring sajeroning ngraksa kelestarian alam, sane pinaka genah tumbuh makudang-kudang taru anggen ngraksa ekosistem alam ring sekala miwah niskala. Nenten wantah kapretinin becik, nanging taler kaaturin upakara, sakadi sane munggah ring lontar Sundarigama, sane maosang samian tetanduran sampun ngamolihang amerta saking Sang Hyang Sangkara. Punika mawinan, umat Hindu mangdane sida ngaturang yadnya upakara, sakadi sesayut cakra geni, bubuh, abuk glebuk miwah nguncarang mantra-mantra, kalanturang antuk maparilaksana sane becik, inggih punika mretinin tur matetanduran. Pamargi upacara Rahina Tumpek Wariga dahat kabuatang antuk raja kamargiang mangda samian tetanduran sida tumbuh becik. Napi malih, tetanduran inucap pinaka sumber ring sakancan kauripan, santukan samian sane maurip muatang oksigen sane medal saking proses fotosintesis tetanduran inucap. Punika mawinan, muatang pisan kamargiang upacara, pinaka rasa angayu bagia tur panyuksmaning manah, mangda taler napi sane sida kapolihang sida kabuatang. Lianan punika, kawentenan tetanduran taler kaanggen ring sajeroning nagingin pula pali upakara yadnya. Ageng alitnyane upakara anutin saking kawentenan tetanduran, sane ngawinang kawentenannyane dahat mautama, anggen nagingin kauripan tur pinaka cihna rasa pangubakti. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, boreh kara pinaka tamba marupa boreh sane kaanggen krama Desa Adat Tenganan Pegringsingan wusan ngamargiang dresta makare-kare utawi perang pandan. Boreh sane kaanggen tamba tatu keni geret pandan madue inucap rumasuk usada Bali kuno sane kantun kawigunayang olih krama Tenganan Pegringsingan Karangasem. Boreh kare sane kawigunayang olih krama Desa Adat Tenganan Pegringsingan, malakar saking kunyit, isen, bangle, miwah cuka, sane kadadosang siki. Boreh inucap kaolah olih para truni dae, tur kauturang ring gedong patemu. Boreh kare ketahnyane kaanggen ritatkala makare-kare utawi masiat pandan. Makare-kare kamargiang nyabran bulan Juni, pinaka edan upacara ngusaba sambah. Usaba sambah pinaka silih tunggil tradisi sane kalaksanayang nyabran sasih kelima ring Desa Adat Tenganan Pegringsingan, Karangasem. Upacara puniki kamargiang abulan, ritatkala ngawitin pananggal nuju bulan purnama, saha ritatkala nemu panglong utawi tilem, sane olih krama irika kabaos hut. Ring sajeroning dudonan pamarginnyane, puncak usaba sambah kalaksanayang tradisi makare-kare utawi sane ketah kabaos perang pandan. Perang pandan nyinahang pangrastiti majeng Dewa Indra utawi Dewa Perang, sane kapercaya olih krama Tenganan Pegringsingan, saha sapisanan anggen jalaran nunas karahayuan ring jagat Tenganan. Juliana, Bali TV. Indik dana pawangunan PKB kantun aman. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, thigh, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Tengah empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, indik rencana penyertaan modal anggén pawangunan zona inti non-komersial ring Pusat Kebudayaan Bali PKB Klungkung, Gubernur Bali Wayan Koster mastikayang nénten pacang mawasana ring potensi pemotongan anggaran pemerintah pusat. Koster nugesang kawéntenan modal ring PKB salami puniki sida mawah anutin investasi sané katerima. Koster maosang, penyertaan modal inucap munggah nglintangin peraturan daerah Perda, pamekasnyané sané kaanggén ngwangun zona inti non-komersial PKB. Lianan punika ring zona komersial pacang kalimbakang nglintangin skema investasi saking pihak ketiga, dadosnyané ring pengelolaan anggaran mangdané mamargi becik tur jakti-jakti pastika saha anut sareng tetujon. Mapaiketan sareng nilai penyertaan modal PKB, salami puniki kabaosang 1,4 triliun rupiah, Koster nugesang yéning wilangan inucap kantun sida mauwah anutin kawéntenan investasi sané masuk. Penyertaan itu kan kaitannya untuk pembangunan zona inti non-komersial. Ya, hati-hati dalam pengertian pengelolaan anggaran, peruntukan untuk pembangunan fasilitas agar betul-betul efektif, efisien, dan akuntabel. Sedangkan ada zona komersial itu akan di, apa namanya, dibangun oleh investasi. Hanya saja masih dalam proses selektif gitu. Apakah angka 1,4 itu akan berubah? Berubah, belum tentu segitu. Ya, belum tentu segitu. Karena nanti ketika dalam perjalanan investasi masuk, maka akan ada porsi yang ditanggung oleh investor, berkontribusi untuk pembangunan kawasan tersebut. Pawangunan kebudayaan Bali mamargi antuk maundagan salami tigang warsa, saking tahun anggaran 2026 kantos tahun anggaran 2028. Antuk wilangan penyertaan modal daerah anutin kawéntenan keuangan daerah. Winata, Bali TV. Indik restorasi terumbu karang, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. pengaweh, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sang raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali kaptiang sayan rajeg nglaksanayang restorasi terumbu karang ring selantang segara ring Bali. Mawinan terumbu karang sida nincapang ekonomi kelautan, nglintangin sektor perikanan miwah pariwisata. Pulo Bali, akéhan kramané ngandelang baga pariwisata ring sajeroning ngrereh pangupa jiwa tur nénten lempas saking kawéntenan segara. Kawéntenan daging segara ring terumbu karang dados pikoluhan majeng bendegané miwah industri perikanan. Raris, kaluihan ring tengahing segara dahat ngedautin manah wisatawan antuk nyelem miwah snorkeling, pamuputnyané becik anggén nincapang pikoluhan krama ring pasisi. Manut sang sané waged konservasi Ketut Sarjana Putra, wénten binannyané pantaraning terumbu karang ring Segara Bali sisi kaja miwah kelod, sakadi ring Désa Bondalem, Kecamatan Tejakula, akéhan terumbu karang macabang sané kabaos masiga koral, raris ring Nusa Penida akéhan brain koral. Uniknyané ring Bondalem, masiga koral sampun sayan tumbuh wusan 40 warsa naenin ical. Ritatkala duk warsa 1970-an, akéh kramané ngambil koral sané ngawinang akéh daging segarané ical. Kaptiang, pemerintah sida medalang kebijakan antuk nglaksanayang restorasi terumbu karang sajebag Bali antuk nincapang ekonomi kelautan. Uniknya di Bondalem, di wilayah Tejakula ini, ada massive coral yang mulai tumbuh kecil-kecil setelah dia kolaps tahun, misalnya 40 tahun lalu, begitu. Ini yang perlu dicermati. Nah, saya juga sangat berharap sebenarnya kalau pemerintah Bali mengeluarkan kebijakan yang benar-benar bold policy untuk benar-benar melakukan restorasi seluruh Bali, merestorasi aset alam seperti ini, sehingga bayangkan Bali bisa merestorasi ekonomi kelautannya seperti ini. Lianan punika, silih tunggil pangupaya krama Bondalem ring sajeroning restorasi terumbu karang malarapan nglemang fisdom, stupa, miwah patung Buddha, anggén genah nandur terumbu karang miwah nglimbaknyané daging segara sakadi ulam, sapisanan ngwewehin literasi foto pasisi Bondalem. Dan kita secara simbolik mungkin akan menenggelamkan 36 substrat ke dalam laut. Ada stupa, ada fisdom, ada patung Buddha. Ya, itu tempat kita menanam karang, jadi medianya, ya, media. Rai Swantara, Bali TV. Indik TMD nyihnayang panincapan becik. Orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berkelanjutan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sajebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Inggih, pamiarsa, usulan indik ngwah kawigunan bus Trans Metro Dewata TMD polih penampen sareng Direktur PT Satria DPRD Bali ngusulang pemerintah Provinsi Bali mangdane ngwah kawigunan bus Trans Metro Dewata TMD dados bus sekolah. Dewan nureksain operasional bus inucap durung mamargi becik tur kapanggih sepi penumpang. Nampénin kahanan punika, Direktur PT Satria Transjaya sané sapisanan operator TMD, I Ketut Edi Darma Putra maosang, seat load factor, SLF penumpang TMD kauningin sayan nincap. Ritatkala kakelola olih Kemenhub, SLF-nyané 2.500 abulan, raris ring bulan Oktober né mangkin sampun 5.300. Panincapan punika taler sangkaning prakanti sareng shuttle bus ring Sanur Denpasar. Paikatan dané maosang, para siswa sampun becik ngwigunayang kawéntenan Trans Metro Dewata, sakadi SMP 1 miwah 4 Sukawati, SMP 1 Ubud, SMP Mutiara Jimbaran, SMP Taman Rahmat Jimbaran, tur maning mahasiswa Politeknik Unud miwah Poltrada Bali. Lianan punika, angkutan sekolah taler kalimbakang ring wewidangan Sarbagita. Bahwa pertumbuhan Transmetro Dewata ini sudah cukup signifikan ya. Dulu zamannya APBN, pada waktu Kementerian Perhubungan memegang, itu rata-rata penumpang itu 2.500 ya. Sekarang Oktober ini sudah mencapai 5.300 ya. Jadi ini yang semestinya tren kenaikan sudah ada. Jadi tren kenaikannya sudah ada. Apalagi ditambah dengan shuttle. Yang adanya shuttle Sanur ini ya, itu menambah terkoneksi dia. Jadi kekurangan kita kan shuttle tidak ada, halte yang kurang bagus ya. Sehingga yang perlu sekarang kita adakan kalau mau meningkatkan terus ini pertumbuhan tersebut, semestinya ada feeder-feeder. Paikatan dané ngulengang indik kawéntenan angkutan ilegal sané nénten keni sesela hukum, sané ngawinang panglimbaknyané sayan nincap, sané sapatutnyané katureksain becik olih pemerintah. Ya, yang menahi sekarang kan banyak yang dikeluhkan, banyaknya angkutan-angkutan ilegal ya. Angkutan ilegal yang dominan sekarang yang kurang tersentuh oleh hukum, sehingga tidak ada efek jera dan muncul terus bertambah. Nah, inilah merupakan pesaing bagi yang berizin. Ya, ini semestinya ditertibkan. Baik di airport itu, kan banyak angkutan ilegal itu yang lepas kunci, segala. Ini yang banyak yang dikeluhkan. Nah, kalau TMD keberadaannya di airport ini, permintaan dari Angkasa Pura kepada Pak Gubernur. Karena itu merupakan persyaratan daripada airport bahwasanya ada angkutan massal. Sehingga nantinya ratingnya akan naik. Andika, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangrembak Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.